اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا الله يا عظيم، أنت العظيم، قد همنا هم عظيم، وكل هم همنا يهون باسمك يا عظيم. يا الله يا عظيم، أنت العظيم، قد همنا هم عظيم، وكل هم همنا يهون باسمك يا عظيم. أنت القديم، قديم في الأزل، أنت اللطيف، لطيف لم تزل. أنت القديم، قديم في الأزل، أنت اللطيف، لطيف لم تزل. عنا أزل ما قد نزل من فادح الخطب الشديد. يا الله يا عظيم، أنت العظيم، قد همنا أمر عظيم، وكل هم همنا يهون باسمك يا عظيم. وللنبي صل يا سلام، منا الصلاة، صلاة مع سلام. وللنبي صل يا سلام، منا الصلاة، صلاة مع سلام. يوم الجزاء امنحنا السلام، مما نخاف، نخاف يا مجيد. يا الله يا عظيم، أنت العظيم، قد همنا هم عظيم، وكل هم همنا يهون باسمك يا عظيم. والآل والصحب الأسود، سادوا به بيضا وسود. والآل والصحب الأسود، سادوا به بيضا وسود، لا سيما ماحي الحسود. Saiful Ilah Ibnul Walid, ya Allah ya Azim, Antal Azim, qad hammana hammun azim, wa kullu hammin hammana yahunu bismika ya Azim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Sambungan minggu yang telah lalu, kita ulangi sedikit. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Umar radhiyallahu an, "Ya Umar, wahai Sayyidina Umar, bahwasanya Allah Ta'ala menurunkan malaikatnya pada hari Jumat kepada dunia. Maka berjalan mereka itu malaikat pada demikian negeri dunia, hingga sampai azan muadzin itu. Maka apabila bang muadzin, bersegera mereka itu malaikat tulakan kepada masjid. Maka masuk mereka itu malaikat daripada beberapa pintu masjid, dan menanti mereka itu akan orang yang masuk padanya masjid itu." Hari Jumat nih lah. Ini masih bab hari Jumat. Dahulu daripada bang, sebelum daripada bang, orang bang. Maka apabila melihat mereka itu malaikat akan orang nang ruku atau sujud, sembahyang nih, sembahyang tahiyatul masjid kah, berkata mereka itu malaikat, "Allahumma i'fu anhu wa taqabbal minhu." Artinya, "Hai Tuhanku, maafkan olehmu daripadanya daripada manusia tadi, dan terima olehmu daripadanya amal kebaikannya. Dan berhenti mereka itu malaikat pula pada pintu-pintu masjid, dan menghitung mereka itu malaikat akan orang nang masuk. Dihitung malaikat orang nang masuk ke masjid tu berapa sekiannya jumlahnya. Dan berjabat bersalaman tangan mereka itu malaikat akan dia manusia nang masukan tadi. Sambil bersalaman tuh, cuma kita ya kada merasa. Dan mengucap memintakan ampun, istighfar malaikat itu, mereka itu malaikat baginya, orang nang masuk ke masjid pada hari Jumat tadi. Maka apabila berdiri khatib atas mimbar, oleh khatib nih di atas mimbar, maka duduk mereka itu malaikat antara beberapa sop, antara banyak sop, di antara sop-sop tu nah ada terus malaikat di situ. Duduk jua sidin. Maka melihati mereka itu malaikat kepada muka segala makhluk. Diitihinya, diitihi malaikat orang-orang nang itu. Apabila khatib sudah naik di atas mimbar, malaikat itu kada lagi nang di lawang tuh. Pintu-pintu tu kada lagi, duduk jua umpat mendengarkan khutbah khatib tersebut di antara banyak nang sop-sop itu. Lalu malaikat tu sambil melitihi lawan muka wajah kita ni, seberatan dilihatinya, dijanakinya ini. Oh, si pulan ini teguring. Kalau hari Jumat misalkan ya kalo, oh, si pulan ini mengantuk. Si pulan ini mendangarakan ja. Ya kalo itu tuh, si pulan ini tesandar-sandar sudah, sebagainya. Nah, hari Jumat tuh kan nyaman, kalo paling nyaman sudah pembawaan mengantuk itu hari Jumat tuh nah, mau khatib tuh. Apabila kadada modal sudah kita, ya sudah. Nah, ngantuk, apalagi kawan di higa. Nah, ya kalo. Dan jangan jua menagur orang bepandir nih. Itu nang namanya lagha. Fala jum'ata lah. Ya kalo sia-sia kalo ja. Lagha tu kan perbuatan nang sia-sia. Nang menagur orang, inya nang sebujurnya nang sia-sia. Paham lah pian? Walaupun kada bepandir. Apalagi bepandir. Misal, makanya masjid-masjid itu amun kawa diatur, cuman ngalih maatur. Ujar guru bahari, amun kawa diatur, selagi kawa diatur, diatur. Kananakan, khususakan kananakan sebelah sana. Jadi inya biar aja kericauan. Jadi jangan bercampur, sini inya ada, sini ada, inya bekawan bedua, situ pulang bedua. Maginnya pian meundang daripada orang tuha tu nah. Ngini jar bepandir tarus ini jar. Oh, dengarakan khutbah tu jar. Mamai misalkan kai nih. Bemamai. Itu kai itulah nang sebujurnya nang lagha, nang sia-sia. Ih, menagur kalo padahal. Tu menagur. Kadada menagur pang, aku kada menagur inya jar. Cuma aku jar, manu. Nah, jaku, "Sst, sst," gitu aja. Gini aja kita, "Sst," bediam. Maksudnya nih, isyarat aja. "Sst." Lagha. Inya nang kaya ini nah, nang sia-sia jua. Menapa nang bagusnya? Bediam ai. Jatakan aja, jangan duduk parak kananakan, itu aja. Cari tempat nang aman bagi kita amun kawa. Nah, ini ada kalo orang tuh nah, kada tapi badadangar jua pang. Kada tapi badadangar jua. Katuju di belakang duduk. Kananakan bagaya. Jangan bagaya jar. Dangarakan nah, orang mabang, orang khatib anu khutbah. Inya nang lagha, nang sebujurnya tuh. Jangankan bepandir, bediam. Segitu aja tuh manu kananakan. Atau hanya isyarat. Gini aja nah. Janakinya, janakinya kananakan nah aja. Inya nang lagha, ada kena di kitab sini. Ya, nyari kita tahu tuh. Mungkin apa maksud dia, diam ai. Apalagi nang sampai nang bamamai, orang kananakan ini dijanak celengi, ya kalo, begayaan ini celengi, diam. Nah, tu maginnya ai surang nang bujur-bujur lah lagha. Nah, ini kita banyak kada tahu. Nang bagusnya tu itu tadi, badiam. Kita badiam ai, cari aman tempat kita. Jadi malaikat itu ketika khatib naik di atas mimbar itu menjanaki, maitihi lawan muha-muha kita nih. Pulan, simpulan, pulan bin pulan ini catati gitu. Babagus-bagus ai pakaian gitu kalo tuh. Babagus-bagus pakaian bagi laki-laki nih. Mun babinian pang, amun ada tempatnya jua babinian, kada papa ai, handak Jumatan jua. Cuman apabila ada khusus masjid ada maandakan babinian jua ada Jumatan, boleh umpat. Mun soronganan aja babinian, malayau namanya ya kalo. Mun soronganan aja. Ini ada jua masjid tu, ada jua sepalih pian babinian tu ada jua kalo. Heeh, ada jua. Jadi pang johor pang jar, sudah kada menggawi lagi inya, itu aja. Jumat itu amun ada, amun yang kada ada, johor aja. Dengarkan ya khatib tu nyaring aja mic-nya ya kalo khutbahnya. Nah, tapi umpat jua di situ. Dan mengucap istighfar, malaikat ini memintakan ampun mereka itu bagi seluruhnya. Maka apabila masuk makhluk manusia lah kepada sembahyang, nah, melakukan sembahyang, sudah sembahyang Jumat, maka masuk mereka itu sertanya supaya mencapai, mendapat jua mereka itu berkat Jumat tersebut. Umpat jua malaikat itu. Maka apabila memberi salam imam dan berdoa, ia imam atau nang khatib tadi tu. Ini bisa jua kalo nang khatib yang khutbah-khutbahnya jua imamnya inya jua, atau khutbahnya nang lain imamnya nang khusus ada jua. Maka mengucap sertanya supaya, maka mengucap amin mereka itu malaikat di dalam jumlah perkumpulan orang banyak. Nah, itu maaminakan jua malaikat. Kabul kalo tu, amun malaikat sempat maaminakan tu kabul. Maka jangan bulik. Jangan bulik dahulu. Amin dulu, maaminakan nang ini nah. Amin. Tujuh-tujuh dulu ya kalo. Fatihah tujuh, Qul huwallahu ahad tujuh, Qul a'udzu birabbil falaq tujuh, Qul a'udzu birabbin nas tujuh. Batis jangan dialih. Amun kawa, amun kadada penyakit, amun tahan. Ni kada, ni manyasalam bulik, kada dapat nitu pahala Jumatnya. Nang mendapatkan nang ibadah 200 tahun tuh, datang sudah urang bang, bulik, salam, imam sembahyang, kada dapat inya pahala nang 200 tahun ibadah itu sama lawan urang nang ibadah 200 tahun nang diterima, nang kada ditolak tu amalnya. Itu. Kita ni handak badadadas tu, handak ke mana itu ai. Hari Jumat pulang, santai. Hari Jumat ni kan mun kawa paling banyak amaliah kita di situ. Sekurang-kurangnya menghidupkan hari Jumat itu membaca sholawat, ujar guru bahari, 80 kali. Sholawatnya habis asar. Nah, sholawatnya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi sallim. Itu 80 kali habis asar. Itu sama menghidupakan hari Jumat. Insya Allah tuh, ulun menyampaiakan ini tebaca aja jua, kada nang sampai aja jua tuh, kada nang memadahi aja tuh, kada nang anu jua, menggawi jua tuh, membaca jua. Ada jua urang tuh ya kalo mau mandir aja, menggawinya kada jua. Ada jua kaya itu. Bausaha ai, ya kalo, bausaha ai, tunggu dikitan tuh. Kita kan manyampaiakan nih, tunggu dikitan jua ulun maamalakan jua, pian kawa jua, tunggu dikitan ai kita. Ya, kada kawa banyak tuh, sedikit, nah itu tuh. Mudahan kita diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sekurang-kurangnya Jumat itu, sekurang-kurangnya Jumat itu nang mendapatkan nang pahala nang ibadah orang sama nang 200 tahun itu, sekurang-kurangnya nih lah, ini catatan bagi kita nih, catatan supaya kita tahu jua. Sekurang-kurangnya pada hari Jumat datang kita ajan kedua, misalkan, atau ajan kedua, sebelum ajan kedua datang. Dan bewirid nang tujuh-tujuh tadi, baamin, habis itu bulik, itu sekurang-kurangnya. Nang bagus lagi itu kadada jua hauran gawian tu napa, tuntungakan sampai habis, sampai nang ilahi lastu lil firdausi ahla. Ini kada, orang baca itunya sembahyang sunnah. Orang nyaring pulang membacai, camuh langsung hati kita, tepaumpat jua. Ulun paling kada anu melihat tu orang, kecuali surang tahaur banar. Ada banar, ada banar. Palingan tu bulik beimbai jua, tapi imbai jua buliknya. Tuntungakan dulu nang itu tuh. Hanyar kita sembahyang sunnah pulang. Habis itu hanyar bulikan. Ini kada jua kita tuntung itu sembahyangan. Orang haratan nang bawirid, nya sembahyang. Handak ka mana? Amun kita pikirakan jua tuh. Tapikir-pikirakan jua. Wah, aku kadada jua hauran di rumah. Bulik tuh palingan apa ada hari Jumat, jakanya hari lain atau ada tamu pacangan jam ini datang. Gitu. Kita ini handak memperbaiki nih, ya kalo. Ulun pang jar, anu, maksud ulun, ulun nang menyampaiakan ini pang bulik jua kah? Coba lihat pang ulun rajin ada lah bulik. Sampai tuntung, insya Allah tah, mun kawa, mun masih kawa, kecuali hauran banar. Mun kawa. Itu satu. Itu hari Jumat khusus seminggu sekali nang kaya itu. Kada nih masalah bulik gitu. Ya kalo. Ini menyampaiakan kita nang bujur, menyampaiakan nang bujur untuk kebaikan. Maka pian menyampaiakan nang bujur ini itu pang banyak resikonya. Banyak nang pacangan mudaratnya jua itu. Abah guru tuh, jar guru ulun bahari menyampaiakan agama waktu yang balum di Sekumpul, waktu di karaton bahari. Haru pian, kada orang jauh, orang parak jua. Napa? Sidin bajalan, sakalinya di belakang padang malam, hari malam tuh kadap-kadap, tapi ada hindauan lampu sedikit. Sakalinya nang di belakang nih membawa parang saking panjangan, samurai. Handak menapa? Handak memati sidin. Handak menimpas lawan sidin. Cuman sidin ada hindauan lampu lewat di situ, ada melihat ada bayangan kaya bergerak, handak di belakang, handak memukul lawan menimpas gitu. Jadi sidin paling ai belakang. Baucap ai sidin kan orang nang anu, wali kan, merefleks jar kita Allah dan sebagainya. Tetandak orang tu nah, takang lawan pedang-pedangnya, lawan parang-parang takang. Handak dibunuh, cobaan kita cucuk aja. Kan awal-awalnya gitu jua kalo jar, awal-awal nang kita Islam nih, sebelum itu kan kada terang-terangan kalo. Ada kalo nang anu tu, nang menyampaiakan, kada ingat ulun sahabat siapa. Ya Rasulullah, jar kita, sebelum Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, kita terang-terangan aja ja menyampaiakan agama. Jar Rasulullah, jangan, sembunyi-bunyi ja dulu, jangan tapi anu, jangan tapi ditampaiakan. Ada jar, ini kita harus anu, manukan kebenaran nih, ujar sahabat nih. Jadi bakaciak ai jar, aku nih anu apa, masuk Islam dan sebagainya. Harus dipukuli orang buhan Yahudi. Kadalah babiru-biru muha. Jar Nabi, jangan. Nah, habis itu hanyar Sayyidina Umar, ya kalo, terang-terangan lawan di depan anu saf pertama Sayyidina Hamzah, yang kedua apa Sayyidina Umar. Siapa nang wani beterang-terangan jagau-jagaunya? Ujar Sayyidina Umar pulang baucap, aku lihat jar, bubuhannya nang masuk Islam ni jar sidin lah. Nya kan waktu itu kan orang nang miskin lawan nang anum-anum, pemuda-pemuda itu nang banyak, orang nang sugih itu tengalih sedikit. Jangan sudah ada bisa modal di situ kan. Lawan orang nang tuha, ada kawa jua itu hidayah tuh. Kebanyakan orang nang miskin lawan anu. Jadi kulihati jar Sayyidina Umar, saban kalian mereka masuk Islam tu dipukuli tarus oleh buhannya. Mereng-mereng kupiah ya kalo, biru-biru muha dipukuli. Jar Sayyidina Umar, aku aja nang kada pernah lagi dipukuli buhannya. Ujar sahabat nang lain, pian handakkah jua marasai nih dipukul nih? Coba pian bakaciak situ nah, nang Ka'bah situ. Ayo, jar Sidin Umar, kan sidin jagau. Kaciak ai sidin, ya Allah. Aku masuk Islam dan sebagainya. Pukuli buhannya kah? Pukuli buhannya, Sidin Umar. Cuma bedanya, sahabat yang lain ketika mengucapkan itu dipukuli dasar bujur apa, menyerah. Kada Sidin Umar, di ketika itu sidin dipukuli buhannya jua, cuma sidin melawan. Ayo. Habis itu napa? Ada kalo riwayatnya jua. Jar Sidina Umar nang mengatakan kita jihad. Jar sidin itu kalo. Jadi, jar Sidina Umar, siapa nang mau, artinya nang menantang lawan aku nih, lawan agama, maka hadapilah aku. Itu kalo. Datangi aku di sini nah. Itu sini. Kita bahasa kitanya apa? Berperang-perangan ya kalo, batimpas-timpasan. Mun handak bininya anu apa, bininya apa, lakinya mati ya kalo, bininya balu, datangi aku sini, jar Sidin Umar. Mun handak anu apa, anaknya menjadi yatim, datangi aku. Nah, itu terang-terangan aja kita. Itu nang luar biasa. Itu kalau menyampaikan tuh pasti ada orang nang kada suka dan kada nang, ada nang orang nang benci lawan kita tuh pasti ada. Amun kita manukan haur, haur ja kita ya kalo, itu kadada habisnya. Mun haur tarus kadada. Kan kita minta malam Jumat. Pertama tuh kan malam Jumat. Malam Jumat hauran sejam, minta waktu antara magrib lawan isya. Kada sampai sejam itu, kurang lebih setengah jam aja minta waktu. Bagi kita nih untuk berhadir di sini bersama-sama setengah jam aja di antara semingguan 7 hari, minta setengah jam duduk bersama-sama, insya Allah ada jua makanannya jua, kadada jua. Tuh mungkin orang tanda kita tuh ya kada ketujui orang jua, tuh tentu. Yang kedua, kaya kita nang hari Minggu nih, ya kalo, pagi subuh nih. Maka nang jar Nabi nang kita utamakan banar sumbahyang subuh itu berjamaah. Di antara nang lain paling bagus itu subuh. Tapaling kita tuh magrib nang terbanyak biasanya. Ya, subuh kada. Itu wajar aja pang kita jua. Cuman ini nah kita nah persatuan perkumpulan nang kaya ini diadakan sudah di sini pada jadwalnya subuh ini. Mudahan kawa jua tuh kumpulan nang kaya ini tuh sadar jua tuh bagi kita. Kada kawa kah menyisihkan waktu sejam kurang labih itu tuh. Ada apabila hauran, banyak nang haur. Contoh, kaya Bapak Wahyudin kan. Basini Bapak Wahyudin lah sibuk jua orangnya, sidinnya. Cuma sidin sesibuk-sibuk sidin sempat-sempatakan datang. Kaya malam Jumat kan beliau ini maantar anak jar sidin. Kada sempat sidin berjamaah di musala di sini, sembahyang sidin di lain ataupun di rumah sidin sembahyang. Habis itu tulak pulang sidin ke sini. Nah, amun orang dah sebujur-bujur handak datang. Apalagi nang mau nang masalah uyuh, Pak De, uyuh banar jua sehari kemana-mana hari anu. Nang lainnya kaya Bude, nang kaya Pamarno dan sebagainya, ke kolam dan sebagainya. Apabila sudah hatinya handak dia basatu ja kita meramaikan, memakmurkan, mau mun masalah hauran uyuhan, nang lain uyuh lagi. Itu nah, buktinya nang uyuh kawa aja, nah gitu. Ya, kita belak-belakan ya, terang-terangan aja. Secara halus sudah kita ya kalau secara anu lagi. Cuman searah aja lagi. Untuk kebaikan kita dan untuk kebersamaan jua. Itu mun masalah haur, aku haur jar ini. Amaliah nang paling bagus jua apa? Nuntut ilmu kan nang itu dibandingkan nang lain. Nang lain tu kena ada ja waktunya nang lain. Ini kan 2 minggu dua kali, seminggu dua kali gitu. Seminggu dua kali. Nah, itu malam Jumat dan subuh. Amun kawa. Paling kada haur jua, kada mungkin haur ya kalau masih ada jua di rumah. Cuma itu pang lagi, mudahan kawa terbuka hati itu. Gitu. Sama dengan halnya lawan nang yasinan gitu jua kalau supaya kita perjelas tuh, supaya kita tahu jua. Kaya yasinan nih, tahun semalam banyak orangnya, tahun ini badikit. Bujur pang sedikit kananya, terbanyak daripada makanannya, daripada modalnya. Cuma kita nang cari persatuannya dan kerakatannya, dan kada sehari, apa, kada sekali-sekali kada, sehari sekali kada, setengah bulan sekali. Kada kawa kah menyisihkan waktu sejam 2 jam membaca maulid, yasin, dan sedikit membaca manakib? Kada kawa kah sejam 2 jam menyisihkan waktu dalam setengah bulan? Pikirakan. Mun mahaur tarus kada kawa. Kadada akhir kisahnya mun haur tarus alasannya. Kadada haur tuh, kadada. Setengah bulan sekali kaya ibu-ibu nih. Ya kalo, setengah bulan sekali menyisihkan waktu 2 jam, kadada, berarti kada, dasar orang dasar kada katuju, kaya itu aja. Mun urang udah sabujur-bujur nang katuju itu, walaupun inya menapal di situ duitnya, kananya misalkan sekian, 400 ribu, makanannya 600 ribu, 200 ribu menapal di situ, ya kada apa-apa ai. Ada nang dibariakan aja duitnya gasan kas jar. Nah, bagus banar kalo tuh, kadada lagi orang nang mamandang anunya. Nah, itu tah. Ini aku hauran jar, kada umpat lagi ini, ini, ini. Berarti kan mungkin memandang kananya atau memandang, bisa jua kita nih memandang makanannya. Pabila orang nang sugih, nang baacaraan datang hibakan, ya kalo. Pabila datangan kadada orangnya anu tuh bisa kadada jua. Kaya kita nih, bemakanan tarus nih, malam Jumat bemakanan, hari subuh minggu ini kan bemakanan. Nah, malam subuh ini kan Bapak Wahyu memberi makan nih. Ya kalo, barang apakah makanannya? Kada nang harus mewah, ya kalo, yang penting makanan. Yang kita cari itu adalah persatuannya, kerukunannya, kemakmurannya. Nah, kaya itu. Nang aktifnya kada tahu pang kita, ya kalo. Itu tuh. Supaya kita perjelas ya. Berarti apabila nang kada maanu kaya itu, berarti orang tuh tandanya orang tuh dasar kada katuju lawan kita. Nah, itu aja sudah, jar abah guru, itu aja. Ujar guru bahari, tandanya orang itu anu, apabila kada terlihat lagi orang itu, berarti orang tuh kada katuju lawan kita. Itu aja. Waktunya tuh kada mamambil nang seharian tuh kada, setengah bulan sekali, seminggu dua kali. Waktunya pulang sejam, ada nang setengah jam tuntungan. Nah, itu. Lain nang halnya sudah ada gawian hauran, ya kalo, amun kadada, itu tuh. Ulun kada maanui, kada, cuman handak untuk mengajak untuk kebaikan bagi kita. Supaya nang jangan nang aku ikam aja tuh, masing-masing dalam rumah, ya kalo, limbahnya kunci, pagar dan sebagainya kada tahu, tetangga dan sebagainya kada tahu. Nah, itu ngalih banar aja kita. Supaya kita tuh kembali kepada awalnya. Kayapa Nabi mengajarkan lawan kita betetangga dan sebagainya, bermasyarakat. Jangan nang masing-masing aja. Handak masuk surga tuh surunganan lah, kada kalo, pasti handak barataan jua. Maka diampuni bagi mereka itu, manusia itu, dengan berkat malaikat. Maka apabila berpaling mereka itu manusia, tuntungan daripada sembahyang tadi, daripada tempat sembahyangnya, maka dilipat oleh segala malaikat akan suratan tulisan catatannya itu daripada pahala sembahyang itu. Dan tasbih dan istighfar, kemudian maka naik segala malaikat itu dengan dia kepada langit lagi. Nah, naik imbah tuntungan-tuntungan sembahyang Jumat, malaikat itu seberatan naik lagi ke langit. Hingga berhenti mereka itu malaikat bertahan di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berkata mereka itu malaikat, "Ya Allah, hai Tuhanku, inilah sembahyang jemaah pada negeri anu." Maksudnya di kampung ini, di kampung ini, kampung ini. Masing-masing daripada anu, masjid itu ada melaporakan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu bagusnya kita tuh bebanyak haja, apalagi nang kaya sidin, kaya Bapak Wahyu, Bapak Amin kan banyak keluar kota, banyak kaya jua masuk-masuk ke masjid tuh, asal di tempat ini ada masjid, pernah sembahyang dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, banyak kaya jua itu kalo di situ ada ja kena catatannya, banyak kaya jua. Cuman jangan dilihat-lihat jua pang masjidnya jua, ya kalo itu tuh, jangan sembarang masuk jua. Nah. Maka firman-Nya, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Pergi olehmu menyambati buhan malaikat tadi dengan sembahyang itu kepada malaikat Jibril alaihissalam, dan kata olehmu baginya, sampaikan olehmu baginya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh akan dikau bahwa engkau pergi berangkat dengan catatan sembahyang ini kepada khizanah, yaitu penyimpanan amal, atau yang ada padanya demikianlah jamaah itu. Nah, nang amal-amal bubuhan jamaah itu, jadi nang hari Jumat itu seberataannya itu, nah, nang masjid-masjid mana, masjid mana dan sebagainya, negeri-negeri atau negeri nang anu nih, atau kampung jar kita. Maka membawa pergi dengan dia oleh malaikat Jibril kepada khizanah, penyimpanan catatan itu, padahal keadaan ia di dalam materainya, rapi tersusun jar kita, nah, catatan itu hingga hari kiamat. Nah, disimpan di situ, di khizanah, habis itu kaina hari kiamat, atau habis itu, apa jar kita tuh, perhitungan-perhitungan, lalu amal itu kena dibuka. Nah, itulah amaliyah kita dan sebagainya. Salah satunya itu dong hari Jumat tadi. Nah, hari Jumat itu ada di situ catatan kita. Lain catatan kita lah, catatan kita bisa hilang. Ini catatan Allah Subhanahu wa Ta'ala tersimpan rapi dan tersusun. Riwayat bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan satu malaikat baginya memiliki 40 tanduk. Nah, antara satu tanduk kepada tanduk, satu tanduk itu, yang lainnya itu 1000 tahun perjalanan. Atas tiap-tiap satu tanduk itu 40 sop daripada malaikatnya. Pada satu mukanya matahari, maksudnya terang seperti matahari, dan pada belakangnya malaikat itu ada bulan, dan pada atas dua pelipisnya, pelipisannya ada segala bintang-bintang. Maka apabila adalah pada hari Jumat, sujud ia malaikat nang satu ngini, nang ganal ngini, nang luar biasa ini, nang diciptakan Allah Ta'ala ini, satu malaikat ini khusus, yaitu ia sujud bagi Allah Ta'ala dan berkata ia, katanya malaikat nang ini, "Allahummaghfir liman shallal jumu'ata min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Artinya, "Hai Tuhanku, ampunkan olehmu bagi orang yang sembahyang Jumat daripada umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bagi siapa nang handak mendapatkan doa daripada malaikat nang khusus diciptakan Allah Ta'ala ini, nang luar biasa ini, ya kalo? Napa tadi? Muhanya itu, mukanya itu terang seperti terangnya matahari. Di belakangnya itu ada bulan, terang jua aja kita. Dan di pelipisannya itu ada segala bintang-bintang dan mempunyai tanduk itu kita 40 sop daripada malaikat. Nah, satu tanduk itu 1000 tahun perjalanannya. Nah, luar biasa ini. Nah, dapat doa nang malaikat ini, yaitu bagi orang nang mengerjakan, menunaikan sembahyang Jumat. Cuman ada syaratnya jua. Yang tadi tu jar ulun tadi, syaratnya tadi jangan nang salam-salam bulik aja jua, ya kalo, wirid soronganan pulang. Umpati pang imam, ya kalo, nang namanya kita berjamaah lawan imam, apapun gawian imam umpati. Itu jangan kita imam ini, kita ngini, belelain namanya. Sama aja sudah wirid itu. Apabila jar imam ini, umpati imam. Munnya kada hafal bediam, itu sudah ai. Mun lainan jar wiritannya, oh jua wiritan tu lainan tu banyak aja ambilannya, ya kah? Apabila nang kada hafal pang nang kita bediam, nang hafalnya hanya kita umpati, nah gitu kan masing-masing bawirid, ya kalo, handak masing-masing jua masuk surga nyawa itu. Itu kita handak sama-sama, yang namanya bajamaah tu kan sama-sama, kada nang masing-masing itu. Ulun kada tapi katuju jua melihat orang nang masing-masing itu, ya kalo, jar guru bahari itu lain kita, itu aja. Sambungannya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sayyidul ayyami yaumul jumu'ati," wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ini jan ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barokahnya, mudah-mudahan dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan hajat-hajat kita dunia dan akhirat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dimatiakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan membawa iman, yaitu husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. آمين يا رب العالمين. على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولجميع المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب أحينا شاكرين، توفنا مسلمين، وابعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، أرحم الراحمين، فرج على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين. يا أرحم الراحمين، أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين للمسلمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم عافنا والمسلمين من بلائك، والطف بنا في قضائك، وأوزعنا شكر نعمائك، وهب لنا ما وهبته لأوليائك، واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك، حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا واقض حاجاتنا والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا منكم، تقبل يا كريم.